Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Espero que estén muy bien. En el video de hoy les traigo un video muy emocionante porque les voy a mostrar el unboxing de mi nueva bolsa de Coach. Este es un regalo de mi prometido de aniversario, entonces quiero que me acompañen a abrirlo. Ya sé qué es porque yo lo escogí, pero no lo he abierto desde que lo empaquetaron en la tienda. Entonces estoy emocionada de abrirlo con ustedes, ver qué es lo que le cabe y pues ver cómo se ve puesta, etc, etc, etc. Entonces, bueno, vamos a empezar. Y pues nada, me encantó cómo me dieron todo. Nunca había comprado en tienda de Coach, siempre lo he hecho en línea. Nunca había ido como a una tienda presencial. Bueno, sí había ido a las tiendas presenciales, pero no había comprado. Entonces me encantó el servicio, me encantó cómo empaquetaron todo. Todo estuvo 10 de 10. Pero bueno, vamos a abrirlo. Vean qué linda lo envolvieron. Me encanta, se ve súper padre. Y bueno, vamos a ver con su ribbon color café. Ahora, me dijo la chava que me iba a dar una bolsa de atrás. O sea, no sé si ya viene como empaquetada. Vamos a ver. Ok. Creí que iba a venir como con los plásticos y todo eso. Pero no, solo viene como en su dust bag. Entonces me le pusieron a papel. Así se ve. Y me lo pusieron en una dust bag. Ok. Y bueno, están listas y listos para ver qué bolsa es. Fíjense que esta bolsa me emociona porque no tengo nada parecido a lo que compramos. La verdad es que es toda una vibe. Qué hermosa. ¡Tarán! Wow. Más la veo y más me gusta. Entonces, ay, la verdad es que ni sé cómo es el nombre de esta bolsa. Creo que se llama Soho Denim. Déjenme... Oh, aquí está. The Soho Flap Limited Pre-Edition 2006. Así es como se ve el tag. Y esta bolsa viene como con dos tags de piel. Se ve así. Y bueno, aquí vienen sus etiquetas. Ok, dice que esta bolsa fue hecha con mezclilla como reutilizada, como reciclada. Ok. Ok. Vean, ahí te da como una breve explicación de la bolsa, de que es una bolsa de los 2000 y que la mezclilla que utilizaron, como que no sé cómo decirlo en español, la desestresaron, distressed, para que tuviera como este look más como vintage. Wow, vean qué linda. Tengo muchísimo tiempo que quería una bolsa de mezclilla y no encontraba la ideal. Estuve buscando como piezas pre-love de Louis Vuitton, pero están carísimas. Ok, lo que sí es que viene bien empaquetada por dentro. Entonces, déjenme le quito todo el papel para que puedan verla bien. Ok, así es como viene por dentro. También es como un tipo, una telita. Así se ve. Tiene su zipper. Y viene pues su etiqueta de Coach. Ok, y se abre por medio de un imán bastante fuerte. Entonces eso me gusta. Ahora, es una bolsa pequeña, pero siento que le puede caber lo esencial. Ahora, lo que sí me hubiera gustado es que la bolsa hubiera venido con otro strap. Solo viene con uno, que es el que ya viene aquí puesto, para que la puedas llevar como de hombro. Pero me hubiera gustado que incluyera otro strap para poderla llevarla crossbody. Lo que sí es que tú le puedes quitar el strap con el que viene y pues le puedes poner una cadena, o si tienes un strap azul o a lo mejor yo creo que hasta negro, pues te puede funcionar, ¿verdad? Ok, entonces toda la bolsa, déjenme, se las acerco.
Viene con 3 tonos distintos de mezclilla, con un tono clarito, uno como el denim, la mezclilla normal, y este strap de mezclilla como más oscura. Y eso me encanta porque siento que con esta bolsa puedes utilizar todos los tipos de mezclilla que hay. Hay veces que traes jeans de este tono, o hay veces que los traes de este, y hay veces que los traes de este. Entonces siento que esta bolsa va a combinar con cualquier tipo de mezclilla, ya que tiene los 3. Y como el hilo que le pusieron es de este tono amarillo, que la hace ver como medio vintage. Me gusta. Entonces la verdad es que me encanta la bolsa. No hay ningún pero más que eso del strap. Déjenme la reviso que esté intacta. Ahora, obviamente como es una bolsa de tela, siento que es más fácil arruinar la bolsa. Pero bueno, habrá que tener cuidado. La verdad es que nunca he tenido una bolsa de tela. Esta es la primera. Entonces vamos a ver cómo me va con el uso y todo eso. Pero so far, so good. Ahora, tiene un poquito de estructura aquí en las esquinas. O sea, como que esto no lo puedes apachurrar. Pero la parte de aquí sí. Entonces, I don't know, está un poco raro eso, pero bueno. Y pues nada, la hebilla solamente es de adorno, no es como que la puedas, como desamarrar de aquí, no se puede. Pero sí, esta es la bolsa. Ahora, vamos a ver qué es lo que le cabe, porque sí siento como que está chiquita, pero no sé, vamos a ver. Entonces yo ahorita estoy usando mi Speedy 25 de Louis Vuitton. Entonces vamos a ver de todo lo que traigo aquí que le cabe a esta. Que vean, la verdad, siento que es una bolsa, uy, yo la ando tirando, bastante delgadita. Ahí pueden ver la comparación. Entonces no sé qué tanto le va a caber por dentro, pero bueno, vamos a ver. Lo primero que traigo en mi bolsa es mi cartera. Es esta de Aspinall London. Me encanta esta marca, también tengo ya tiempo queriendo comprar una bolsa, pero siento que no he encontrado como la bolsa que me enamore de ellos, no sé. Y siento que esta cartera le queda súper bien a esta bolsa por el tono. Entonces, bueno, ahí está. Y bueno, voy a meter mis esenciales primero. Después tengo mis llaves, que esto obviamente no me puede faltar en ningún lado. También cabe muy bien. Traigo mi protector solar, que también cabe perfecto. Una crema de manos, que también cabe súper bien. Vean, así es como se ve. Y también le vamos a poner un polvo compacto. Ok, se va viendo así. O sea, siento que está delgadita, pero siento que a la vez le caben muchas cosas. O sea, creí que no le iba a caber mucho, ¿eh? Ok, ¿qué más? La verdad es que ya no traigo muchas cosas. Traigo 2 labiales que obviamente le van a caber a la bolsa. Súper bien. Y bueno, mi teléfono estoy grabando con él, pero siento que obviamente va a caber súper bien. O sea, siento que podría meterle el teléfono y todavía le caben más cosas. Pero yo hasta ahorita es lo único que traigo. Bueno, traigo también... Ok, traigo mi pasaporte y traigo un poco de Tylenol para el dolor de cabeza. Y obviamente eso también le va a caber. Vean, y todavía acá atrás le cabe mi teléfono y mis audífonos, que es lo único que faltaría. Cierra súper bien la bolsa, o sea, sin ningún esfuerzo. Me encanta. Y déjenme, se las muestro puesta para que vean cómo se ve. Así es como se ve. Por decir, yo ahorita traigo como una mezclilla más oscura, como este tono. Y siento que la bolsa queda muy bien. Y me encanta el espacio que queda de la axila o sea, este espacio. Entonces puedes traer como algo un poco más, por decir, como un saco o una chamarra. Y siento que aún va a caber muy cómodamente debajo del brazo. Vean, ahí lo pueden ver bien.
Oigan, pero sí, me ha encantado esta bolsa. So far, nuevamente, so good. Me encanta el detalle de las dos etiquetas, que todo sea de piel, digo de tela, pero que tenga detalles en piel como el trim. Este trim es de piel, las etiquetas son de piel, los detalles de aquí también son de piel. El imán también es de piel. Y vean, las cositas estas de aquí, las agarraderitas, también son de piel. Entonces, siento que es una bolsa súper bien hecha. También la mezclilla, he visto varias bolsas de mezclilla en TJ Maxx y la mezclilla se siente como nada más una tela como muy enquencle, muy a la ahí se va. Y siento que esta bolsa se siente bien hecha, es bastante gruesecita la tela. Entonces siento que la calidad la puedes ver en la bolsa. Y bueno, pues tiene el zipper ese de adentro y sí, o sea, siento que ya no hay mucho que decir. Solo que claro que se las recomiendo. Me encanta el estilo, me encanta la vibe. Siento que es una vibe muy retro, muy vintage, pero siento que a la vez se ve moderna. No se ve como una bolsa vieja ni mucho menos. Lo único es que pues obviamente siento que esto al ser tela puede llegar a como que le pase algo o que se pueda empezar a rasgar o algo así. Pero siento que si tienes cuidado no tendrías por qué tener ese problema. La bolsa es de una calidad excelente y claro que se las recomiendo. Ya con el tiempo espero traerles una reseña bien a profundidad de cómo he sentido la bolsa, qué tan durable es, qué es lo que no me ha gustado. Porque bueno, obviamente ahorita como es nueva no tengo ningún contra, pero pues a lo mejor con el uso puedo ver algo que no me encante tanto. Pero por ahora sí, me ha encantado y se las recomiendo mucho. Si tienen alguna duda o pregunta, por favor háganmela saber en la parte de abajo y yo con gusto les contesto cualquier cosa. Pero bueno, nos vemos en el siguiente video. Gracias por ver. Bye.